Bonjour et bienvenue pour l'histoire du tube de Jean-Patrick Capdevielle, Canté dans le désert. On est en 1979, le ralentissement de l'activité économique, la hausse du prix de l'énergie concomitante à celle du chômage, les déboires du président de la République Valéry Giscard d'Estaing avec sa majorité, dont une grosse frange a mal encaissé sa rupture avec l'ancien Premier ministre Jacques Chirac, l'approche de la fin du septennat et d'une campagne présidentielle aux résultats incertains, autant de faits qui n'incitent pas le gouvernement à se montrer particulièrement détendu. Aussi, quand Jean-Patrick Capdevielle chante « Tous les rapaces du pouvoir menés par un gros clown sinistre » plonge vers moi sur la musique d'un piètre accordéoniste, je crois pas qu'il vienne me parler des joies de la vie d'artiste. Le pouvoir se cabre. Il subsiste trop de références transparentes au ventripotent Raymond Barre, successeur de Jacques Chirac au poste de Premier ministre, et au résident du Palais de l'Élysée, joueur d'accordéon à bretelles dans notre ville de Chamalières. Canté dans le désert et proscrit des ondes sous contrôle jusqu'à l'élection de François Mitterrand en 1981 et l'ouverture de la bande FM. Le paysage radiophonique, bouleversé par la brusque multiplication des radios libres, se transforme en une sorte de nouvelle frontière, à l'assaut de laquelle se lancent d'intrépides aventuriers, déterminés à faire entrer dans les foyers une multitude de musiques jusque-là réservées aux scènes de la nuit parisienne. La chanson de Jean-Patrick Capdevielle devient un tube. Ce sera à peu près le seul de cet ancien journaliste qui collabore un temps au magazine Salut les copains, avant de s'expatrier aux États-Unis et à Londres, terre promise de tout rocker, puis à Ibiza, future terre promise de tous nos sœurs. L'aventure de Canté dans le désert, extrait de son premier album, Les enfants des ténèbres et les anges de la rue, résulte d'un malentendu. À l'origine, le morceau figure sur la face B du 45 tours, tout au bout de la ville. Logiquement, c'est cette dernière chanson qui aurait dû accéder à une hypothétique notoriété. Mais la logique est une notion qui n'appartient pas au lexique de l'univers de la variété, comme on a pu le voir de nombreuses fois dans History. 3 décennies plus tard, c'est à peu près la seule chanson du répertoire de Jean-Patrick Capdevielle connue du public, alors qu'il a composé depuis des dizaines de morceaux répartis sur 12 albums.